Lauao sina po asunga fua o vaiaso taitasi aua ni emisi. Fia o falo fam fatalo fal mai moanga so tatu watu nu ule ni vaenga le fiafi. Ya mapu mai ai fe au mala singo le nei aso. Au se fa poponga le tatu por kalame ole Lauao sina. Mai foi le fa soa na yo tatu ta mama tina matutua. Ya awa foi ya se oso matango fie. Ya ile savalinga le nei vai tau la fiafi nei. Ma wale manol tatu por kalame. Au mai ai le fa soa le tina matua. Ya samania fua la moe ole afio anga o Faiaai le moteli sala fai ya ole tina iva sfu lima tau sanga le soifua ya ole sauta ua fo yo na yonalo ya lo nafa ma le tau seino le tina ya au mai la tu fa soa manatu tatu porkala ya e mau ai se fi au tau moli ala tu tatu porkala no Lauao sina usi mai na usi sila mai mo. Upu fa malo sia le toe ina o Yakopo i lau keusiano na fata ape ina i Asia i titi. Wa tinga ina ea so oto, ina te talo ia. Wa fia ea se tasi, ina pese ia. Wa mai ea so oto, ina ami atu ia i toe ina o le kalisia. Ia te talo mo ia. Pe a uma na fa'au ia te ia i le suafa o le li. Manatu e mawhai e nei upu o na whaamatalaina le nau a Samoa o la tātou porkalame. I le soifua ma le soifuanga na soifua e ai tua ama o tātou mātua i a so walu. I le tātou porkalame i le afia fine. Na sia ai le tina matua i a samania fua lau moe. O se tina ua iwa sifuru lima tausanga o le soifua. I le afio anga o Faiaai le motutele i sana fai. O se tina ua ilonga lo na soifua. E le ngata i ona na fatausi fa atina i tutonu o lo na ainga. Ai maise o le ngalue ngale atua. E tele lu i tau mawhita. Na fea ngai ma lea tina. E peyo na ia tau mawhai e tala ina mai. A fua fo i lo na tausanga soifua. Na soifua mai le tausanga e tasi le afe iwa se lau lua se funu ma le lima. O se vai tau e manatu la tātou porkalame. Sa tele ni whaafatia ta mai na o lātou whiangai. E le ngata i a o onga. Ai whapea fo i le tūlanga i le tamau a inga. Ma e maalie e peo na tau mawhai le tina i a samania e tau tala. E peo na mori maule no fua alo. O se tina e fia tele e tapua i ma vivi i le tua. Na mori mauina le moni o le mau. I le fai tautusi a le tina. E nate le whaonga ina se mata tio ata se itulou. Lo whapea le fecha lai vai o Yehova le whatuina e ia. Ia whato i la lo mai o nuku. I luba o lato kame viaka. Talaina o i sandina e o tia. O tuku. Tarano aina. O na luba o puipuia Faiaai. E lua o i putia. O i o whaitoa. Wa o foi para o taratatu mea pue patrela. O se fianga tele le nofo alo. Tausanga i tele o lātou mafuta ai ma se o lātou tua a. Ma o se a onga tele mo le whanau. Le soifua o foina o le neitina mo le ngaluenga le atua. I peo na iai le foa i alo lātou tua a. I se vaenga o le whanua. Ua foa i ina mo le whatu ina o le maru o le atua. O le tūlanga o le soifuanga.
tautu. Fia tele, fia fo, tausi fia ngai. Ale tulanga ole, atu sila tule, tulanga le ole. Ole atula ole ale atua. Yola ole asa. Fa fe ale atula ole atua. Matsoe ngai. Nei lau le. Ya ona la talitonunga. La ua talitonunga ma la ua fatuatua i le atua. Le atua o manuia. Le ngata i la ua manatu ina ia manuia le ainga. Ia manuia foi e tutupu mai ia i lata. Ia le o matou tutupu ai. O fai matou ainga ma matou whana. O matou sele manuia o le atua. O matou maai manuia o le atua. O le la tau singa. Ia mai se foi le la au nanga i le atua. Ia maruna finangalo. Ia mali tau tuaina finangalo le atua. Ia o le la ua lea. Ia ua mawai atu le asitama. Ia le la patoia. Alu ia le finangalo le atua tulo. E le o tātou taupulea foi le soifua o tinane. E mwhai o tō whao ina i le fōa i ale. Tua ane i mole a ngale. Oi, ole ale mwhai whawhia. La whawhia ole au nanga e. Se ia whio mai a Yesu. Te i o ole taimea whio mai a Yesu. Whao. Ona o mātou te tonua. Ale tioa a vivi le faisalamo ma whaapeane. Ele lei ona vivi le lii le lalolangi uma. Ma ia whai pe senga i lo suafa le silsili ese. E vivi ai pea le whanau e whaafetai ai le atua. I lona anga le lei ma lona alofa tausi mo si o lātou tina. O te whaafitai ai le atua. Awa e mo ia le tausinga le tino. Tausinga le tino. Ia aia te awaia. O le alofa ma le anga le lei o le atua. Ala le alofa malo longa. Ile nei longa tua. Ile o se le lei o le tausinga. Ile tu le tino. Ai ona o le lei o le atua o lo au na ia ile. E a fuai ona. Ona ia ile. Ngasi tu mawal. Saya ia na mai. Ole mami Samoa i. It's a atua le fruit of sanga tala. Ai sela. Mai la ile tai mina. Mai tai mina. So mama ai so la mai. I've seen it. Saya mai sela. Ewe o mana fetu. O mana fetu lo sela. O mana fetu mana suafa Yesu lo. Ola ngai ale atala. Tofia ia se whaia o no. Toiva ia. Tutupu mai. Ia te. Toiva mato. Ia soa. Whaia mato aila. Ia whaia mato whana. E tusa o alofa anga mori po le no whaala. Nao lātou mori mauai le suama lio le ola tausi matua. E le ngata o se fianga mo i lātou. A ua tu lalo mai fo i le mamalu o se o tātou wātunu. O lo whaia le nei nafa o le tausi matua. Ia, au mai ia se sauanga fo ia o tō o alo fo i mawhanga o le tinane. Tō fo i mawhtanga ma le tina. Ia wai i lo tu e maua ia le toatele o matua tausi tonu o ainga. Ai saunoa ia i le tō mawhtanga ma le tinane. E la taita fo ila o mai mata wala ia te whaftailo talo to i le atua. Wa sa wai to tele ia whanau fo i wale aini ni mātua. Ia pe fo ila me le ma te iai pe o lea e no fo mai o latu nu o mata ia pe o se mitanga o le loto fia nau fo i ia o mai o a taimi o ama noa e maua.
ia pe o le na ta inga fo ilea o fai o ia o na le soifua ia me o pe o fia ia e o mai taimi mama noa po ala mama noa e maua fia o mai sei mafuta ia se fai fo sina tausi a peila o ta mai tai lea ia o ia lea o lo mafuta tono ia to fo matua ngani o la tausi ia le lo matua lea ta sia mato sin ele vai no fie ia le fai fo tausi matua ya fua ia itulanga uma e o ai tau sami e tau fafanga ai mai ia se tau fautuan e nga fo i tau singa anisi fo i o tau sia ia tinama tamama tu se tatu watu ona ese ama tua ese fo ia tulanga o mia e mana o mia a o se tina ia o masani ese fai ngofi ole mea te whafta i lea tua ese fai ngofi ona o tulanga lan tau sami wana mea tau sami so se mea lava o se mea kia ia tau sami se mea ele tulanga la o le tau sima pe ia ona o fai atu ele ona o se le lei o tau sima po sa mato tau sima la utai tonunga iai ai o le leia o le atua o lo au na iai ma o le ala fo ile o le manuia ma fatu mawina na famalo na so o le va tele le to aves falma Ua whaafonga manino le mai moanga se o tātou watunu. A o le tūpulanga lalva oa fo'i mana rātou whaanongo. E ui ua whai atu le malosi o le tinai a samania fua lau moe o na le soifua ua sa anofo se itulo. Peitai ua lau sa e le whanau whaamanuianga ua rātou maua. Ona o le tautua le tua a. Manatu le tātou polkalami. Ua maua se oso. Ai mai se o whaalumanga pa ia. I le whaasoa i le nei a fiafi. Ia manatu ua whaafonga maua i le pa ia ma le malu se o tātou wa tunu. Ai mai se fo i o le mai mua mai a tātou paanga i a tunu e mamau. Whaasoa mātango fia i le ngata o le tinai a samania. Ia aua au mai fo i le whaasoa na i o na alo. I le rātou fo i mafutanga i tutonu o le aina. Ia manatu tātou polkalami. E maua ia se fe au tau moli. Ia i le fea ngai fo i manau fatausi. O le tausi e ino o tātou ta mama tina mātutua. Mori le nganga o le whaafutai le tina matua. Ia samania fua lau moe. Ia e maiso le no fuara. O no le whaasoa mātango fie. Pea no mori mawina le nia. Fiafi whale o ina fo i le nganga o le whaafutai. Ia tātou langolango au tu. O lo Faiaai o na mori atu le tātou polkalami. Ia fiafi o asuma fuata. I tasi maua se isi whapoponga le tātou polkalami le vai asifou. Pea uli atu le alofa ma le anga lei o le atua. O nia tele le nea fiafi. So whaasifo. Lauao sina, po aso ngafua o vai aso taitasi, awa ni EMC.